Kangsam ladak girja hem girja school along program do pu ya le he. Principal api, sopo klengdang birthday pu do-iklo, nelitum korte hem pen neli osomar do-an bang ano auto ahin pen nelitum birthday dundun-iklo, neli hem asor melo nangdunde ke. Amat nelitum an chotang telang alang neli hem susi chotang paprang. Amat neke ma'am atum bang an chotangdet te service do nangde damri tha pulo, nelitum an chotangdet pen girja hem arlo lutlo. Soso aphan chirilo, ave-ikdetlo nelitum aphan. Phone nangpitha pulo, phone nanghanglo, amat ke nelitum ke laso phone sorni alang adap pen neliphan phone akining nangpitu pu neliphan nangther soli. Bonsitame nelitum keduk ajok nangpi-ikdetlo. Oso aning sam nelitum chiripiklo. Long-ik-ikdet. Koson pen nong kave-ikdet, konatlo ne kedam nangchethan kangke thangnat ta nelitum chiri-ikpiklo, son pen non pu-an ta nelitum chetheklonglelang. Konat tong do-ikne lasi madu le thek-iklong tame nelitum aphan ne than-ikvek ta. Neli athek la mani pidetlo keduk. Nelitum ne osomar jengtoi pen chiri-ikpiklo, neli keng pen pupe ne bang long ram set set. Ahut kono non anta neli do-iklang chethan therak le. Chelong-ik-e non anta non puta khobor chelong-ik-e, natong dun ne natong thak ne. Kechini athai an ke don rap long sitame nelitum chiridun-ikdetlo. Konat tong dun ne non bang nelitum chelongdun-ik thekthedetlo si madu sitame thek-iklong pulote nangthan, pathan-ik, nangthan-ik tha nelitum aphan. Madu le theklong sitame. Neli pathan chini un-edetlo, oso sorni neliphan mobile nanghang-iklo. Mobile nangnangpinoi. Nibong to nangtum mobile ado nangnangpinoi. Akimi ave pu neli thanpiklo, sorni neli poisa ave. Ram rong tame ahut pen tame pu an neli along along ram pidam ta. Ave pu saide ke konat pen lo neke keram pothai avedetlo sorni, amat neke chepachi-iklok sorni neliphan nangther. Phone longle dam mane nangdo ta nangdodunde, ne natong adai ne natong doi ne pusi neliphan nangpu. Anke sorni ngesamen ok an chotangdet pen girja dopo pulo nelitum chiri-iknaklo. Dak pastor atum pen sitame la abong atum pen sitame ridamlo. Ave-ikdetlo ke sorni ngesamen si natong dam-iklo ne nelitum thangnat ta chininedetlo soso. Anke Teron hem asor aphan sitame ne hem oso ave to oi natong damjuine pu neli pu-iklo. Pen pu korpo atum sitame abang ave kam pen atum ta vangvedet pu ya lo lasi. Madu sitame korpo aphan pen neli hem oso aphan sitame theklong aling bang sitame nang khobor-ik tha, nangthan-ik tha. Amen ma pune. Neli me, sopi amen ke Merdalin Beypi pusi ke. Bang e penang pensi 20 years running bom anvetlang. Lapuson lo ya, kesung dokok amatsi nangkehang nangkoklo. Alang bang koson bang kamathalo ne chininedetlo neli seta amat anke alang bang 14 ajo setame kachebohong lapuson ta nelitum ave. Chingki pame lapusonsi kedo ya lo he. Amatsi thangta chininedetlo alang aphan kamatha lapusonsi kamatha bonpo ke. Amatsi ke alang bang thur papranglo. Arnam nangkanghon pen kam longchik chaji monit robor ta rot ne apot, bojar akamsi dampo de pusi neliphan nangpu ya lo he. Amat anke pulo neli ta ipude. Amat anke alang nokpak jarong lapuson ta cheponlo he. Amatsi kam damsi neli ta kamathalo. Amatsi anke kam damlo, klemrappet atum ta anke nangthan-iklo. Klemrappet lo. Athika akamsi kelo. 1200, 1200 kachita pusi alangtum klemrappet aje pu atum nangthan lapuson lo he. Amatsi ke kasuti ta 3 baji si kasuti pusi klemrappet atum nangthanlo, amat anke alang bang ke vangvedetlo he. Vangvedetlo anke neli bang chonghong bom, chonghong bomlo, rong chingrum malom tong aje pu atum pen tong. Kachingki kachethan un-e mate koson un-e laho. Neta ajo ke vang-ingbo pusi alangphan pini lo chonghong bom lapuson jo. Ta ajo ta vangvedet. Ajo ta vangve. Anke ako adap alang bang phone nangchokuri. Phone nangchokurilo, Langlokso vangjo, hem vangjo pu. Chu pen thoithe, thengthe nang-en-oi pu amatsi, pini jo nangke-en ma vangjo pu. Chonghoi si nangke chingki ke chethan the chepare re le kopisi nangke kam kedam pu le ante pini lo mati harong le kedamjuilo. Neke kamatha thu-ong tove ta vangvedet amatsi ne ik amatsi kachethanlo, nang mehai ke tove vangvedet ti kam kedam. Pen ama bang ke vangvedet harong si damjui ta pusi chethanlo, nang nangchethan amatsi pin tum vangpo ante, hadak le nanghong ante. Pu amatsi alang aphan chepulo, vang nangne. Ne kevang ole lo ho, non kevanglo. Pu amat ke ladak chonghong chonghonglo, ta ladak nangpalele alangphan. Chonghong chonghong nangpalele, ha ajo ta ako ke chonghong ta nangpalele, ako adap phone nangkuri thuli la. Phone nangkurilo, ke pini lo puncture det pusi nephan nangtha. Gari puncture det amat, pini nangpale longledetlo dei yo. La non puncture pilonglo pulote hem vangphit pu. Pulo ladak kachonghong kachonghong lelo ako vangvedet. Pu lapusonsi nangthanbomlo ke alang bang ke vangvedet. Lapuson along ke osomar ta adap kam kedam ta chethekdunde. Parking akam, bojar akam kedam ta aphrang nangji pusi lapusonsi nephan nangthan tekang ma osomar ta thurthela chethekdun longledet. Amat ke ana arjulo osomar ke pusi ne pu vangvedet mati pa. Pusi ne arjubomlo ma osomar atum anta ke jonon te school ridun ta ke kosto ekdom thon-un bang ave, ajat bang ave. Lapuson lo jo amat ke osomar ta aning ta ke-oi rinti lo ke kachingtung rinti ne pine chothekthe jon thekthe lapuson lo he. Lasi ke alang nahok le do pusitame lasi ke osomar aphan chematha ra hem vang-o pusi alangphan choningri lapuson lo jo, nahok le do, nahok le dam pusitame osomar aphan kematha tu lapusonsi alangphan kachoningri lo lasi. Ke, tebok terai rum sitame kamatha nangsung lung vot vatlo kecho kosonsi osomar ta keporhi ta kosonsi pine pu ma. Phone nangkuri rere ma pusi tebok terai atum ta nang arju titi lo he. Ke nangkuri re det apot ke nangkuri re pusi tebok terai atum anta kachethan un dunlo. Lasi alang nahok le do pusitame osomar aphan chematha ra phone nangchingki lapente phone nangchekor tha pusi alangphan choningri lo pu. Lasi ili kamatha chok ke jong ke alang konat tong kedo ne chinine detlo, lasi nanglitum aphan sitame nangchophan nangkok ke lapuson lo. Lapente kelang atum sitame majok le nanglangpi pusitame lason news sitame nangthekpi bang long aling sitame, nang khobor tha lapuson lo pu osomar aphan matha ra. La pini lo, chiklo jonni pleng-etlo, chiklo jonni non kasuli loklo. Amen kosonlo? Amen ke Francis pu. Francis Teron. Kamatha ke ini ke hem pen ke anuvet si kebar kebar he. Adap kam kedamji pu ke anuvet si kebar amatsi neli lapusonsi ke kam kedam bom pusi kachematha lo he. Tame neli bang non kachematha abang ke alang lapuson kaphere mate lapuson kevangvedet ke, lapuson ma pusi kamatha damlo he alangphan he. Mane arloso aphan tong kepon lin tong, lapuson kevangvedet ma. Mate kopuson ma pusi neli bang kachematha lo jo, hem pen ke kam kedam pusi kedam abang ke kebar ke anuvet si kedam lo hem pen ke he. Nopak puno jaburong puno ta chepot ke gari pensi kebar lo he alang, hem agari pensi kebar lapuson lo jo. Ke non lapuson alang ke kam mirak ra ho ke batai si hini ke phone nangchekuri lo. Nangchekuri pen ta vangpo kopo vangvedet titi, vangpo kopo vangvedet titi amatsi neli bang kachematha ya lo he. Lasi ke mane arloso aphan tong alang kachopon din ma. Mate koson ma lapuson kaphere le kevangvedet lapen hem sitame osomar aphan an an kachinghon ta alang akhobor nangchi-en-edet. Lapuson kedokok ke kopi apotlo ma pusi alangphan kamatha lo he. Osomar aphan sitame an an kachinghon, chinghon pikpik alang. Osomar atum sitame apu atum apu aphan chinghon, oso aphan sitame alang kachinghonpik. Ke lapuson katene buk ke kopusonsi alang lapuson kamatha ma pusi ne alangphan ekdom pini lo jo chematha pu amatlo si. Alang ning chirui ra lapen ke osomar aphan sitame alang chematha ra chimso ra alang nahok le do pusitame alang jo ta nangchi-ente pusi alangphan chiningri lo pu. Ke alangtum na sitame keduk angse kechongdat angse nangpiver thekthedet mati. Amatsi alang lasi nahok le do sitame hem chevang-ot kai son dorap per anang osomar aphan sitame lang pame pen keporhi apor ta osomar sitame ekdom pumat dun thekthe thon un bang ave lapuson lo si nahok le do pusitame alang hem vang-ot osomar aphan la nangpame nang kai son alang nang ta nangning matha son son matha rilo pusi alangphan ta ning hin ta nang ke alangphan ta me chiningri lo he. Dorapet na vang-ot nahok le do pusita pu jan lo jo. Neli men abang ke Hivandi pu. Kul. Senapati. Nangtum osomar bang ko-an lo? Lapen bang thom lo. Ani ke-ong pen lapuson. Alangphan he. Alangphan karjulong pu ke ave ke ave he. Ave pusitame mane keprek jek ason kedo. Keprek jek mane aphrang la nelitum alang pen kachingki kachethan kedo pen lapen alang a-style koson ma lason pen prek jek kedo. Amatsi ke neli bang pulo he. Bonang ke nang ke phone ta enpik bo, aphrang ason kali bo. Phone ta nahok le dam ta pondet. Osomar ta an arni keso ta te bhi ta ave, school pen nanglerok ta pajui pachon phro. Hem ta phone ta bibidet titi bo, nang ke nahok le dam ta pondet titi aphrang ason kali bo pusi neli kachipi he. Phone ta kepisi nang ke ke-order lok. Apor kelang aphan uti, kam keklem ta, apor kelang aphansi kepon ponlo, lahai ke nang nangmathadunri pusi alangliphan nangkepupu he. Lahai nang do nangmatha tam nangne, lapusonsi neliphan nangkepupu. Amatsi ajat le chepupu sitame alang lasonsi nangkethaktha. Amatsi neli alangphan doubt o pu ke kali he. Sitame asap keprekjek ason kedo alang. Aphrang ason pen asap keprekjek ason kedo. Sitame neli lapuson pu sitame alang nangpu sitame kali pu amatsi neli alangphan la-an kamatha re pu ke kali he. Lasi hem pen pu sitame alang ajo pen pu sitame nelitum chebohong he. Osomar atum pen anta osomar atum ta nangthek-un-lo kachebohong pu ta nangdun longle. Amatsi alang kam kebar pame bon pusonsi neli alangphan kamathalo. Anke nelitum nongve le, pini alang kam longle pulote sang ta kave lapu an juang de. Amatsi alang kamatha pajirmi-o amatsi neli bang kam damsi kepinlo. Nongve jongsi kam ta pini jongsi longle pulote nongve kethang ta avelo laho. Alam nangkanghon nangkanghan pen kam longchiji mo-ne, ne bojar akamsi dampo de pu lapusonsi nangkepu mati. Amat lapuson nangkepu amatsi neli bang ke kam dam binongsi kepinlo. Amatsi ajarong ta chepon, anopak ta chepon, gari hem gari pensi kebar. Kebar ta. Anke gari ta nangkesung onglo. Gari ta amethang documents ta kali. Pu neli itum alang hang kachinghon ajoine mesen bon pu amatsi documents ta neli ik bang chipidetlo. Amatsi loan agari, installment agari. Ke ningkan kethom ketu neng ta ningkan sita lele pinla. Laso gari nelitum ketu. Amatsi anke alang laso gari ta pondetlo. Anke neli itum ma pini a-number pen ta account along ta poisa ta thapipedetlo. Thapipedetlo, anke non abang gari a-loan ta anke lasonsi ingtonkok jo. Anke akesung kepu neli itum anke showroom pen ta bang ke nangkepale loklo. Ke laso ketu thekji aphan ta thekthedetlo, anke lasi gari pensi damjui lapuson amatsi anke non kesung thektiklo, lasi majok le theklo. Lapen te nahok arong le do pusitame kanghon pen, osomar atum aphan pen, lapen neliphan nangkanghon pen, lapen puriar atum aphan an sitame nangkanghon pen pura kamajok le theklong pusitame, nangkhobor tha lapen te nangpachini tha lapusonsi kachiningrilo he. Theklong.